alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On commence la correction de l'exercice 1. J'espère أنكم عملتوا محاولة في l'exercice قبل ما تشوفوا الcorrection. On commence par l'exercice, par la question 1, petit a. Placez les points A, B et C dans le repère R. Bon, pour le point A d'affixe moins 2 plus I, c'est-à-dire A de coordonnées moins 2, 1. Pour B d'affixe moins 3i, c'est-à-dire B de coordonnées 0, moins 3. ديما البارتي ريال مثل l'abscisse, partie imaginaire هي l'ordonnée. بالنسبة للpoint C, c'est d'affixe I, c'est-à-dire C de coordonnées 0, 1. On passe maintenant à la construction, ou bien on place les points A et B et C comme A d'affixe moins 2 plus I, donc A de coordonnées moins 2 et 1. Donc on place le point A, aussi le point B sur l'axe des imaginaires et le point C aussi sur l'axe des imaginaires. On obtient un triangle. On peut dire qu'il est rectangle en C. On passe maintenant aux questions petit b. On va calculer les distances AB, AC et BC. Donc je commence par AB. AB égale ZB moins ZA en module est égal moins 3i plus 2 moins i donne 2 moins 4i est égal. Alors, la formule de module de A plus IB, donc la formule de A plus IB en module égale racine de A au carré plus B au carré, c'est-à-dire partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré. On conclut que module de 2 moins 4i égale 2 au carré, c'est la partie réelle, plus la partie imaginaire, moins 4 au carré, est égal racine de 20. Est égal 2 racine de 5 si vous voulez. Maintenant la distance AC est égale ZC moins ZA. AC égale module de ZC moins ZA est égal à I plus 2 moins I est égal à module de 2 égal à 2. BC égale module de ZC moins ZB est égal module de I plus 3I est égal module de 4I est égal à 4. Maintenant on va déduire que la nature de triangle ABC, ou bien on va déduire que le triangle est rectangle en C d'après la figure. Donc on remarque que AB carré plus AC carré plus BC carré est égal 2 au carré plus 4 au carré est égal à 20. Et AB au carré aussi égal à 20. Et on conclut que AC carré plus BC carré est égal à AB au carré. D'après la réciproque de Pythagore, le triangle ABC est rectangle en C. باش نشوفوا توا autre méthode pour montrer que le triangle ABC est rectangle en C. نفكروا ان البرودوي سكالير كي يكون البرودوي سكالير دي دو فاكتور ايغال ا 0 معناتها لو تريانجل معناتها لي دو فاكتور سون اورتوغونال. باش نستعملوا الفورميل هذه دونك نلوجوا على افيكس دو ا سي، ensuite نلوجوا على افيكس دو بي سي. واخترت الزوز فيهم سي على خاطر التريانجل باش يكون ريكتانجل اون سي. Donc affixe de AC هو ZC moins ZA هنا avec RK 2. Le vecteur AC composante de 0. De même pour l'affixe de BC, on a ZC moins ZB égale 4i, c'est-à-dire le composante de vecteur BC c'est 0, 4. كما تلاحظوا هنا ديما النومبر كومبلكس partie réelle نحطها في l'abscisse, le partie imaginaire نحطها في l'ordonnée. Maintenant on va faire le produit scalaire AC et BC.
شوفوا قبل كل شيء الفورمول. دونك عندنا U دي كومبوزونت A B ال V دي كومبوزونت نتاعها هي A بريم B بريم. لو برودوي سكالير هو نضرب الابسيس في الابسيس A بريم بلس l'ordonnée في l'ordonnée plus B B بريم. نرجع الفاكتور AC سكالير BC هي 2 fois 0 plus 0 fois 4 donne 0. Donc comme conclusion, on conclut que le triangle ABC est rectangle en C. Tout d'abord, AC et BC sont orthogonaux, alors le triangle est rectangle en C. Voilà, AC orthogonal à BC, d'où le triangle est rectangle en C. نجم نخدم بالdiagonale puisque les diagonales d'un parallélogramme se coupent en leur milieu. معناتها j'écris ZA plus ZD les points مقابلين بعضهم نجمعهم les affixes نتاعهم égale à ZB plus ZC. Normalement on dit formule تاع المilieu ناقصة sur 2 معناتها ZA plus ZD sur 2 égale à ZB plus ZC sur 2 mais ça simplifie par 2. ou bien méthode الثانية نعرفها الناس الكل نجمو نخدمو بالفاكتور AB égale le vecteur CD. Madame في الكومبلكس نحطو affixe de CD égale affixe de AB. On obtient ZB moins ZA égale ZD moins ZC. Moi je préfère cette méthode. الأولى معناتها أسرع وخير. بون نرجع باش نجاوب على السؤال. On écrit A, B et C est un parallélogramme si seulement si, et j'écris si seulement si, et si seulement si, ZD égale, je remplace l'affixe du point B, là où moins 3i, l'affixe du point C là où plus i, et du point A là où plus 2 moins i est égal, ça simplifie par i ou moins i, 2 moins 3i. On passe maintenant aux deuxième question. À tout point MZ de tel que Z différent de moins 3i, on associe les points M' d'affixe Z' tel que Z' égale Z plus 2 moins i sur 3 moins iz. تلاحظوا هنا عندنا deux points M و M'. Le point M هو l'affixe نتاعو Z. Le point M' l'affixe نتاعو Z'. فما relation entre Z' et Z. Et notez bien, nos Z différents de moins 3i, puisque le dénominateur est différent de moins 3i, sinon égal à 0. Et c'est impossible. Donc on commence par deuxième question, calculer Z' pour Z égale à 4. Deuxième question, on va chercher Z'. Et on remplace Z par 4. Lorsque je remplace Z par 4, je trouve 6 moins i sur 3 moins 4i. Ce n'est pas la forme algébrique, là il y a la forme algébrique A plus IB. Donc il faut multiplier le dénominateur par son conjugué. Le conjugué est à 3 moins 4i, c'est 3 plus 4i. On multiplie par 3 plus 4i, aussi le numérateur par 3 plus 4i aussi. Bon, j'ai fait un petit rappel avant de chercher, avant de développer. On sait que i au carré est égal à moins 1 et dénominateur فيه 3 moins 4i ou 3 plus 4i. من غير ما نعمل développement نجم نستعمل الفورمول هذه. a plus ib facteur a moins ib égale a au carré plus b au carré. مثلا هنا يعني عندي 3 au carré plus
4 carré. لا نحطو اي ولا نحطو حاجة، دونك نحطو بليس ديريكتومون. وفي النيميراتور نلقاو 22 plus 21i sur 9 plus 16, 25. Donc j'écris 22 plus sur 25 plus i 21 sur 25. Donc c'est la forme algébrique de Z'. Question de PTB. Résoudre dans C. On cherche Z, c'est-à-dire on va résoudre cette équation. On va d'ailleurs le dénominateur fois 2. On obtient Z plus 2 moins I égale à 2 facteurs 3 moins IZ. Équivaut, on fait un. Ensuite, on joue les Z مع بعضهم puisqu'on cherche Z. Et on met Z en facteur. قبل المرحلة الأخرى نحولوا ال 1 plus 2i نجيبها تولي تحت ال 4 plus i. De la même façon هنا ما حاجتناش بالفورم هذه، حاجتنا بالفورم الجبريك. Donc on multiplie par 1 moins 2i le numérateur aussi. Finalement, après calcul, on trouve z égale à 6 sur 5 moins 7 sur 5i. On a résoudre dans C, donc nous solution تاعنا SC égale 6 sur 5 moins 7 sur 5i. On passe maintenant à la troisième question, petit a. Question où vérifier que moins iz' égale z plus 2 moins i sur z plus 3i. وإحنا نبداو بالإكسبريسيون اللي عندنا باش نوصلوا اللي يحبها له هو. لاحظوا أن في الدينوميناتور في النيميراتور عندنا كيف الإكسبريسيون z plus 2 moins i، أما في الدينوميناتور فما اختلاف بسيط. Je remarque أنه كي نحطوا i en facteur peut-être on peut trouver le résultat. On écrit z' égale z plus 2 moins i sur i en facteur. Donc je trouve 3 sur i moins z. Et pour ce i, نجيبو لهنا تولي i z' égale z plus 2 moins i sur. بون هنايا باش نقولكم خذوا حاجة directement 1 sur i elle est égale، لاحظها هكا هي moins i. 3 sur i مالا تولي moins 3i et moins z. مالا هنا نحطو moins en facteur تولينا z plus 3i entre parenthèses. Ce qui équivaut à moins i z' égale à z plus 2 moins i sur z plus 3i. قبل ما نتعداو للتروازيام كيستيون بي تي بي نعطيكم فورمول جديدة باش تشوفوها السنة إن شاء الله في الجمعة الأولى بيتيتر ولا الجمعة الثانية. هي affix de u facteur sur affix de v facteur aussi. لهنايا ال v لازم يكون نون نول خاطر هو في الدينوميناتور. باهي لي كا بارتيكولي هما خاطر الرابور هذا نجم نلقاه ان نومبر كومبلكس ما عندي حتى اي ديدكسيون عليه، ونجم نلقاه اريال ونجم نلقاه ان ايماجينير بيور. دونك نجم نلقاه اريال او بيان ان ايماجينير بيور. دونك اذا لقيتو ريال شنو نجم نستنتج، واذا لقيتو ان ايماجينير بيور كيف. كان لقيتو ريال نقول انه لي فاكتور اي و في سون كولينيير. كما تعرفوا احنا في الكومبلكس ولا حتى في الجيومتريا
باش نبينو دو فاكتور كولينيير عندنا بليزيور ميثود، نجمو نبينوهم بالديترمينون، ونجمو نبينوهم بالرابور هذايا زادا جديدة، ونجمو نبينوهم باللونغل اورينتي زادا مازلنا ما شفناش. وإذا لقينا الرابور égal un nombre imaginaire pur، donc نقولو أنو لو دو فاكتور U et V sont orthogonaux. كيف زادا هذيا ستي ميثود باش نبين دو فاكتور كولينيير ولا لا، ولا دو فاكتور اورتوغونال ولا لا. على كل باش نستعملو احنا الفورمولا الجديدة هذه في الكاستيون بي تي بي جو كرو. نجمو نتنقلو الفورمولا هذه في تعملها ريزومي ولا حاجة. قبل ما نبدا نجاوب على سؤال بي تي بي باش نكتب z plus 2 moins i sur z plus 3i. هذه لقيناها في الكاسيون تاع تروازيامون بي تي تاع نحب نستعملها. الرابور هذا نحب نخرج من الفوق فاكتور ومن اللوطا فاكتور، افيكس دان فاكتور افيكس دان فاكتور. باهي كيفاش؟ يعني نعرف انو زد هو لافيكس تاع البوان ام، ونعرف انو موان 2 بلس اي هو لافيكس تاع البوان ا، ونعرف انو موان 3 هو لافيكس تاع البوان بي. مالا كيفاش نكتب؟ نحط زد موان ونحل بارونتيز، من الفوق واش تقعد لي موان 2 بلس اي، ومن اللوطا واش تقعد موان 3 اي. اي جو ريمارك بيان انو فوقاني هو زد ام موان زد ا، واللوطاني هو زد ام موان زد بي. J'écris donc affixe de AM sur affixe de BM. Bon, نفهمكم السؤال أكثر. Pour déterminer l'ensemble des points MZ, c'est-à-dire on cherche Z ou bien on cherche l'ensemble des points M lorsque Z' un imaginaire pur. Z' soit appartient à IR. Et on cherche Z. كان تتذكروا عملناو شفنا منهم الأسئلة هذوما، لكن الميثود متاعنا وقت نبدلو زد بالإكس بلس إي إيكغيك ونلقاو أوتر إكسبريسيون دو زد بريم، وزد بريم نبدلها بالإكس بريم بلس إي إيكغيك بريم، وبعدها نلقى ريلاسيون أنتر إكس و إيكغيك، نجم تكون دروات، نجم تكون سيركل، نجم تكون ان بوان إتسيتيرا. باهي لهنايا كيف شفنا الفورمولا الجديدة هذيا باش نوليو نشوفها جيومتريكمون الريزلتا نتاع لونسومبل دي بوان ام بالميثود جيومتريك احسن. اللي شفناها بالاكس والايكغيك عملناو اللي هي تسمى ميثود اناليتيك. لهنا باش نشوفوا مرة كيفاش نستغل كنت كاتبو بكري باش نجم نجاوب على السؤال. Et d'après question troisièmement بيتيتا لقينا انه الرابور زد بلس 2 موان اي يطلع على فيكس دو ام، والزد بلس 3 اي يطلع على فيكس تاع البي ام، اللي هو يساوي موان اي فوا زد بريم. بون زد بريم هي ابارتيان اي اي ار ستادير ايماجينير بير. تصور انت ان نومبر ايماجينير بير كيما 2 زي 3 زي راسين دو 2 اي، كيف نضربو في المون زي باش يولي ان نومبر ريال، باش يولي ان نومبر ريال. دونك نحطو ابارتيان ا ار، مالا الرابور هذايا ابارتيان ار. وحسب الفورميلا اللي شفناها بكريكا معناتها لي فاكتور ا ام و بي ام sont collinéaires. معناتها AM و BM sont collinéaires. باش ناخذ مثلا ان بوان A هنا، ان بوان B، ونجي لبوان M باش يكون لو دي فاكتور كولينيير، دونك مش تجي لبوان M كان على الدروات AB، دونك نجم تكون الام لنا، نجم تكون لنا، نجم تكون لنا اتسيتيرا. دونك في لي كا هذوما الكل AM و BM sont collinéaires.
Mais l'ensemble des points M appartient à la droite AB. Là, il faut faire attention. Dès le début de l'exercice, on a Z différent de moins 3i. On a Z différent de moins 3i. اش معناتها Z différent de moins 3i؟ Z هي نتاع البوان M والموان 3i هو لا فيكس نتاع البي. مالا يلزم M تكون différent de B. هذاك علاش l'ensemble مشاطلة M AB privé de point B. وقت نقولوا أنه l'ensemble des points M et la droite AB privée de B. Voilà. نتعداو الكيستيون PTC maintenant. On va chercher l'ensemble des points MZ tel que Z' appartient à R. كالعادة عندنا affixe de AM sur affixe de BM égale à IZ' moins IZ'. Puisque Z' appartient à R, donc moins IZ' appartient à IR. Donc ce qui va dire que AM, le vecteur, et le vecteur BM sont deux vecteurs orthogonaux. On cherche l'ensemble des points M. Je m'en AM ou BM orthogonaux. كي ناخذ cercle de diamètre AB شفنا في النافيام اني انه اي بوان M يكون على السيركل C اللي هي دي diamètre AB تعطينا triangle rectangle en M. معناتها chaque point M باش تكون على السيركل دي diamètre AB نتحصل على triangle rectangle في البوان M. هنا مالا نقولوا انه l'ensemble نتاعنا هي cercle C de diamètre AB. لكن نلاحظوا انه في الاكزرسيس نتاعنا عندنا Z prime Z différent de moins 3i. Z c'est le point M ou Z ou le moins 3i est le point B. Donc on a aussi M différent de B. Alors l'ensemble des points M تكون شي cercle كل de diamètre AB مش تكون cercle de diamètre AB privé du point B. Donc on écrit l'ensemble des points M هي cercle de diamètre AB privé du point B. Question D, on cherche le point, l'ensemble des points MZ tel que module de Z' égale à 1. Module de Z' égale à 1. Oui, ici, باش نستعمل كالعادة زاد التروازيام كيستيون بيتيتا. ريلاسيون لقيتها moins IZ' égale IZ plus 2 moins I sur Z plus 3I. مادام عطاني هو في السؤال انه باش نستعمل موديول دو Z' égale à 1، دونك اش رايكم كان نزيدو موديل منا ونزيدو موديل منا ونشوفو شنو يحصل. بالنسبة للموديول دو موان اي زد بريم شنو باش تولي هذيا؟ باش تولي كل موديل وحده موان اي وحده وهذيا وحدها موديول دو زد بريم وحدها ايكال وهذي كيف زادا موديول دو زد بلس 2 موان زي وحدها سير موديول دو زد بلس 3 زي وحدها زادا. لهنايا عندي موديول دو زد بريم هي 1 كيف لأن موديول دو موان اي زادا هي 1. وهنا جو في رومبلاسي موديول دو زد بلس 2 موان زي خدمنا الخدمه نتاعها بكريكا لقيناها لا فيكس دو ا ام في الوسط لهنايا. من الموديول نتاع افيكس دو موان ام شنو يطلع؟ خلينا نكتبها قبل موديول دو افيكس دو ا ام ومن اللوطا عندي موديول دو افيكس دو بي ام. هذا كله يساوي واحد. Donc le module de affixe de AM هو la distance AM وهذه c'est la distance BM. Pardon هنا ناقص فاكتور.
AM sur BM égale à 1. Ce qui veut dire quoi? Que AM égale BM. لهنايا ديما كيف نشوفوا l'égalité هذيا نقولوا أنه الM appartient à quoi? À la médiatrice du segment AB. Mais l'ensemble des points M تاعنا مش تكون هي الميدياتريس du segment AB. Voilà. Et médiatrice segment AB. On passe aux quatrième question. Module de Z' fois module de Z plus 3 لازم نلقاوها 2 racines de 5. لهنايا ما تخممش باش تعمل ديفلوبمون والا باش تحطهم نفس الموديل دونك ماكش باش تلقى ريزولتا كان ما تبدل Z' بالاكسبريسيون تاعها. فوالا طبعا باش نعملو ميم دينوميناتور. Donc les tout sur 3 moins IZ. Il faut qu'on a Z plus 2 moins I moins 3I et plus I au carré fois Z. Donc moins Z sur 3 moins IZ. Ben, قبل ما نحط sur 3 moins IZ لقيت simplification لهنايا Z و moins Z وعندي لنا Z plus 3i. نحب نخرج في الدينوميناتور هنايا في عوض 3 moins IZ باش نحط moins I en facteur. نلقاو moins I facteur Z moins 3 sur I. دونك تولي كل موديل وحده. موديل دو 2 moins 4i من الفوق ومن اللوطة عندي موديل دو moins I fois Z قلنا moins 3 sur I هذيا moins 3 sur I تولي قلنا 1 sur I شنو تولي 1 sur I 1 sur I تولي moins I. هنا تولي plus 3I. وهكا نلقاو السامبليفيكاسيون اللي حشتنا بها. مالاش قعد لهنايا بالنسبة للموديل دو موان زي هو 1 قعد لنا كان الموديل دو موان 4i ألا هو راسين دو دي au carré plus موان 4 au carré est égal racine de 20 ألا هو 2 racine de 5. نمشيو لآخر سؤال وأحسن سؤال. Montrer que, voilà, on déduire que si M appartient au cercle C de centre B. شوف طرح السؤال كيفاش جاي. قال montrer que si فما حاجة لهنايا alors le point M prime appartient à un cercle dont on précisera les centres de rayon. alors quelque chose لهنايا. donc النوعية نتاع الأسئلة هذا montrer que si alors نولي ناخذ السي هذيا نعتبرها كوم دوني. معناها هذه مش تولي كوم دوني. أنا مش تولي عندي M appartient au cercle C de centre B et de rayon 1. Donc شو نقولوا اش معناتها M appartient au cercle C de centre B et de rayon 1 معناتها la distance BM est égale à 1. لاحظوا مليح هنايا عندي cercle de centre B وعطيت rayon 1 ومش ناخذ ان بوان M على السيركل. دونك واضح اذا خديت بوان M على السيركل باش تطلع BM égale à 1. alors نرجع للريلاسيون مادام قال اون ديدوير دونك باش نرجعو للريلاسيون لقيناها بكريكا. شنو هي الريلاسيون لقيناها بكريكا؟ ان موديل دو زد بريم موان زي فوا موديل دو زد موان بلس 3 زي ايغال 2 راسين دو 5. كيفاش نستغل الريلاسيون هذيا باش نطلع ام بريم وين ابارتيان؟ باهي مادام يحب على حاجه جيومتريك نبدل الموديل بالديستانس. لاحظوا مليح انه زد بريم هي لا فيكس تاع البوان ام بريم، الاي هي لا فيكس تاع البوان سي، الزد هي لا فيكس تاع البوان ام، والموان 3 زي هي لا فيكس تاع البوان بي. دونك تولي موان زد بي. هنايا تلاحظوا كانت بلس 3 زي هي في الحقيقه موان 3 زي راهو باش رديتها موان زد بي ايت ايغال 2 راسين دو 5. نحولوا لي موديل ديستانس. هذه سي لا ديستانس سي ام بريم وهذه سي لا ديستانس بي ام est égale à 2 racines de 5.
لقينا بكريكا بي ام ايكال 1، دونك نوظفها توا تولي سي ام بريم فوا 1 ايكال 2 راسين دو 5. واش معناتها سي ام بريم ايكال 2 راسين دو 5؟ معناتها ام بريم ابارتيان au cercle des centres C et de rayon de racine de 5. وي ان شاء الله الاكزرسيس تكونوا خدمتوا فيه حاجه باهيه. هذه الكوريكسيون نجم تحط بوز، نجم ترجع لتالي فيما في عقلك، تعاودوا مرتين. المهم كي مش تتبع الكوريكسيون مليح وتشوف خدمتك انت كيفاه باش تعاود تخدموا مره اخرى ان شاء الله. اما ما تخدموش سيرو بلاس، لازمك تنساه شويه مهيرين هكاكا وترجع تخدموا مره اخرى وحدك، تشوف روحك تنجم تخدموا الكل ولا لا. الي بون ترافاي، ميرسي بوكو.